Howdy, un tschüss widder zu Minecraft. Ja, ich bin grad am Überlegen, ob mer net einfach jetzt des do umbauen. Ich war schon kurz davor am Überlegen, ob mer des einfach nur umbaut, dass es in die andere Richtung geht. Weil ganz ehrlich, es war net so dumm. Oder dass mer einfach nur die Technik umbaut davon. Könnt mer natürlich aa mache. Mich stört es irgendwie, dass des do so eng is. Kann des Teil bestimmt anders bauen. Also, des kann mer dann auf alle Fälle so bauen, dass des do widder einifließt. Weil do hammer dann eins her, gell? Ja. Aber des is net des Problem. Des Problem is, dass mer do außen net hikommen, gell? Des is des Problem. Des is des Problem. Un des Problem do is, dass des do anigange is, seh ich grad. Des war gar net so an sich des Problem, dass des do gelaufe is. Des könnt mer aa Hallo? Des könnt mer aa so bauen, dass des do unten nochmal geht. Dann müsst mer zwar do des anders bauen, glaub ich. Aber wenn des eins weiter do kommt. Dann könnt mer, wenn jetzt irgendwo so en Hopper-Duct hätt, wo mer des so possible macht. Ei, ei. Dann hätt mer do schon mal diesen Platz widder, der wo mer do abgange is. Mehr oder weniger. Wie kann mer des do so zumache mal? Un dann könnt mer aa widder do hi. Des braucht mer sowieso. Aber mir haben halt, Entschuldigung, dass ich grad so komisch red, aber ich hab irgendwie was im Hals grad. Dann könnt mer des so mache, sofern des dann net blockt wird, aber wird's, glaub ich, net, weil do nix is. Do. Des haut dann so hi. Aber wie gesagt, des könnt mer dann aa noch umbauen. Des, was ich ja eigentlich möcht, war, dass des do so umgedraht wird, mehr oder weniger. Un des dann, also ursprünglich war ja mal der Plan, dass des von hinten her, also dass des von hinten so einer schießt, aber is inzwischen aa schon widder sehr unrealistisch alles. Kann mer überlegen, ich kann do nur eins weiter außi. Um mal Klartext so. Ich kann nur eins weiter außi. Wenn ich des richtig seh. Jo, do kann ich nur außi. Mache mer mal die Theorie dazu. Nemme mer mal en Rucksack, tun mer mal die Filter auf. Des tun mer auf. Do könne mer schon mal en Großteil davon widder aufnemme. So. Also. Do kommt normal jetzt nix, weil ich tu aber nix oben rein. Do kann was kommen, aber is jetzt net so wichtig. Also, mir könne des Ganze verschieben. Mir könnten des Wasser aa do einlaufe lassen. Punkt zwei, mir könne des Wasser einfach aa gar nimmer do einlaufe lassen. Mir könne es einfach von vorn einlaufe lassen. Weil des macht sowieso kän Sinn. Ich wollt sowieso des noch eens weiter unten haben. Des is schon mal des Nächste. Aber ich bin do net herkomme. Wegen dem Wasser. Ich wollt des eigentlich do haben. Des haben wir schon mal Punkt 1. Des is schon wieder Punkt 1 do. Jetzt kommt do Zeig daher. Mensch. Es is bis do hinten gekommen. Ja gut. Okay. Aber do könnte man wiederum, man könnte do wiederum, braucht man schnell mal unser Stoasaag. Is schnell Säg do. Do kann man jetzt einfach wiederum sagen, so, jo, gib mal a Stoatreppen, normale. Und machen wir so. Ja, dann können wir do trotzdem hin. Ich hab do kein Problem, wenn ich sag, ja, ich mach jetzt do den do. Ah, jetzt hab ich mit der falschen abgebaut. Des is jetzt belastend. Ja. Is wurscht. Mach so. Dann können wir nämlich den do unten herbauen, wo ich ihn ursprünglich hie haben wollt. Aber halt, nein, nein, net do, oder? Wie können wir do Holz hermachen? Do geht des um. Ich muss grad schauen, wie's do mit dem Zeig is. Ja, des Zeig lauft halt jetzt eini. Ich glaub eh, dass es do immer noch schnell is. Vor allem do. Jetzt mal überlegst, wie schnell des do vierer fliegt. Ja, des is halt do, do rennt immer recht viel do hinten. Is halt immer a bissel blöd. Aber hey. Okay. Was is do dahinter? Ah, do is Erden. Weil do Erden is. Aha. Okay. Dann macht man do jetzt erst mal zu. Dann. Die Frage is jetzt aber aa, kann ich do so a richtig harte Ecktreppen einballern? Kann ich die aa forcen dazu? Schaut net so aus, gell? Des is halt doof. Aber ich kann des trotzdem do herbauen. Des war jetzt net des Problem. Aber des Problem, was wir haben, is, dass ich do her wollt. Aber hey, wart mal. Ja, na, wenn ich's von anderer Seit mach, wenn ich's von der anderen Seit mach, is trotzdem blöd. Ja. Genau. Also. Kann do dann des net her, do. Dann brauch ich Brauch jetzt Wasser. Do eigentlich. Rein theoretisch brauch ich do des Wasser. Kann des, glaub ich, sogar mache. Wenn ich do. Oh, bitte. Hallo. Bloß so mach. Komm ich do zum Beispiel net um, weil ich jetzt do natürlich mein Platz verbaut hab. Und do die scheiß Stoasaag noch steht. Die haben jetzt mal schnell do einer. Macht man do wieder zu. Macht man do so, wenn ich do Wasser einesetz. Des müsst ja normal gehen. Wasser kannst du inzwischen mit alle Dinger locken. Genau. Dann schwimmt des bloß do um. Des müsst gehen, gell? Wenn ich do einmal Wasser reinschmeiß. Bam. Genau. Genau. Dann lauft des so dahin. Perfekt. Des is schon mal a Fortschritt. So. Aber mir haben natürlich da jetzt immer noch dieses Problem von, oh, ich brauch da das Teil. Oder, oh, ich brauch das da. Die kenne mer natürlich da, wenn mer jetzt en Holzblock hätten, en her da. Die müsst mer jetzt schnell holen. Mir haben natürlich keinen dabei. Warum auch? Halt. Irgendwo da. Okay, das Sojatholz is aber keins. Dann haben mer da noch Holz? Kein Eichenholz, da is auch kein Eichenholz, gell? Nee. Frage is, haben mer, manchmal regt mich das schon auf, wenn du irgendwo aus Versehen draufdruckst. Da is, oh, Eichenholz. Oha. Da schau her. Also. Da is da decken. Is natürlich jetzt grad doof. So. Muss man ehrlich sagen. Jetzt haben mer da en Block. Mir können das natürlich jetzt blöderweise net so schön machen da. Aber wenn mir Redstone da her dun, dann geht der Ding, geht da außer, da ein. Ah, dann wird das so. Das is blöd. Da geht's nämlich auch rein. Das Problem is, wenn ich da jetzt noch ein Redstone hersetz, dann wird das so. Wenn ich da en Block hersetz, bleibt das so, dann bleibt das so und so und so. Wenn ich da jetzt, was kann ich da rein, oder? Ohne dass ich jetzt en Scheiß mach. Das. Genau. Dann macht es die ganze Zeit so. Das is das Problem. Das andere Problem, was mer haben, wenn ich jetzt sag, ich mach da den, komm ich da her, dann geht der trotzdem net. Weil es natürlich net verbunden is. Wenn ich so mach, is das net verbunden, weil das sich wieder net verbindet so. Alter, ein Tool. Die sollen endlich mal ein Tool machen, dass man selber entscheiden kann, wie die Redstone-Leitung geht, Alter. Dass ich sagen kann, ja, bitte so. Oder mach ein Kreuz, verbind das und das. Dass ich sagen kann, ich möcht mit Redstone so klicken, dass das da angeht. Ah, das is so nervig einfach. Weil dann kannst du so viel geilere Schaltungen bauen. Da musst net immer so, oh, ich muss da hin und ich muss da hin und da hin muss ich auch noch. Entschuldigung, kann ich da noch durch? So nervig einfach. So. Erstmal über das aufgeregt. Wie schaut's jetzt da aus? Ja, das Problem halt da, entweder mir macht ma den Ding so, oder mir macht ma da jetzt mal Punkt 1, mal Stor einer, Punkt 2, zweites Tafel einer. Dass das mal ein bissel abbremst wird da, das Ganze. Holz. Punkt 2, da wird's auch mal abbremst. Um einiges abbremst, hoff ich mal. Dass es da auch langsam ankommt. Dann, der nächste Clou is, ich wollt von Haus aus eigentlich da halt also en Block davor haben. Na, Google, ich hab nix gesagt zu dir. Ich hab gar nix gesagt zu dir. Lustigerweise. Ich wollt eigentlich, ich tu jetzt da mal so en Block her. Ich wollt da so en Block her. Aus welchem Grund? Einfach nur als Bremse für Sachen, die wo da kommen, weil die schießen da dagegen und müssen es erst da oben und so, oh. Und dann geht das wieder ganz gut. So. Jetzt haben wir da den voll den Umweg. Das müssen wir natürlich erst ausladen lassen dann. Das andere Problem is, dass ich da net so hinkomm. Aber, oh Scheiße, ich muss das so machen. Ich brauch ja da den Block. Ich muss das so machen. Genau. Ich muss das so machen. Dann müsst ma natürlich da was drüber bauen, dass der da nimmer rumschießt wie so e Kartoffelkanon. Dass es noch mehr wird, müssen ma so machen. Natürlich geht es dann. Genau. Dass ma das da mal ausladen, was da so drin is. Das könne ma mit sechs Miner da noch eineschmeißen. Perfekt. So. Also das da könnt ma rein theoretisch ja auch noch weiter nach hinten versetzen. Das hab ich ja damals bloß so gemacht, weil da der Ding war. Und jetzt haben ma da, genau. Wie viel ist da noch herin? Ja, also so hätt ich's gern eigentlich. Aber mich stört das mit dem Ding so. Ich hätt das gern einfach viel simpler. Dass ich da einfach nur das Redstone hab, dass ich da oben was aufsetzen kann. Ich muss das sowieso jetzt mal ganz kurz da was schauen. Unten bei der Decken. Wie is das da? Is da net e... Oh, da is sogar noch eins weiter innen das. Dann müsst ich die Ecken umbauen, dass sie da so aufhört oder so. Ja, nee. Da schießt das Zeig aus wie so e Kartoffelkanon, Alter. Bin ma schon durch, oder was? Hä? Lol. Aber dauert das ewig und dann geht's sau schnell. So. Jetzt nehmen ma das mal weg. Ja, stimmt, da war wieder das ganze Zeig drin. Hab ich schon wieder ganz vergessen. So, jetzt bauen ma das natürlich mal weiter auf. Nein, jetzt hab ich schon wieder. Ich hasse es so viel. I hate it so much. So. So hätt ich's eigentlich gern, gell? Nur mal so nebenbei. Ich weiß gar net, wie is denn das überhaupt, wenn ich da jetzt e Sach rein tu. Genau, und das sind Repeaten. Das is der Grund. Ah, wart einmal. Aber wenn ich das, kann ich das so machen? Jo. Wenn ich das so mach. Nein, na, damit is da. Ah, das geht ja wieder net, weil ich da um muss. Deswegen geht's ja net. So, wenn ich das so mach. Halt. Genau. Wenn ich so mach und so. Dann geht das immer noch net. Aber das muss ich mir nochmal anders anschauen, glaub ich. Wie ich das da mach. Genau. Jetzt müssen ma da erstmal e bissel umbauen. Wieder mal. Wie man sich manchmal mit sowas Kleines aufhalten kann, gell? Is unglaublich. So. Das müssen ma noch stehen lassen, weil sonst haben ma e Riesenproblem. Dann können ma das da abbauen. Mir können e ganz Ding her damit. Den ganzen da. So, das Problem da dran is, dass ich das net da auffi da möcht und net kann. Da drum kommt der Hopper-Duct-Ding jetzt hin. Von de Dings. Von der Linie da drin. Ich kann schlecht, also ich kann den Hopper hersetzen, normal. Aber da kommt er jetzt. Oh nee, ich komm da schon wieder nimmer durch. Immer schlimmer wird's. Immer höher musst bauen oder ausbauen oder so, dass du irgendwo nur durchkommst einfach. Also. Da geht jetzt das um. Da kommt das an. Da kommt der Ding an. Einfach mal so dabei. Das Teil kommt dann weiter auf. Vorerst. Wie gesagt, das bauen wir wahrscheinlich ganz woanders dann hin. Weil es macht einfach gar keinen Sinn, dass das mehr da ist. Aber hey. Fällt mir grad auf, ich hab das, glaub ich, bis jetzt so nur in Rucksack da, ne? Teile. Ja. Immer nur da. So, dann kommt da der Komparator wieder her. Bam, bam, bam. Genau. So. Das lassen wir jetzt mal so, weil es einfach chilliger so. Und der mal da dies. Der Weg, ja, weiß ich nicht. Den werden wir wahrscheinlich komplett umbauen. Eventuell macht man das Teil da hinten einfach nur eins höher, dass man nur eins höher ankommt. Dann kommen wir nämlich auf der Ebene an. Dann haben wir dieses Problem auch nimmer. Bin jetzt echt kurz davor am Überlegen, dass man es nicht direkt so macht. Hab jetzt eigentlich grad keine Lust dazu. Stört das jetzt einfach grad, dass das nicht anders geht. Ich frag mich grad, was, kann ich da nicht einfach Redstone? Also ich kann da, klar kann ich da einfach Redstone her, oder? Okay. Ding, ding, ding. Also ich kann da diesmal. Ja, was der Witz ist, wenn du das auf eins tust und jetzt macht's alle Richtungen. Aber du kannst das nicht umstellen, wie du das möchtest. Warum nicht? Ich kann's abbauen, ich kann's hiebauen. Und dann tut's immer automatisch mit die zwei Dinger verbinden. Wer sagt, dass ich möcht, dass du mit dem verbindest? Sagt ja keiner. Und wenn ich dann möcht, dass sie mit was verbindet, dann tut sie nicht verbinden. Das ist schon echt blöd da. Das ist echt blöd. Ich glaub, wir bauen es einfach gleich um. Oder bauen wir einfach gleich. Bauen wir einfach nur eins höher. Dann haben wir dieses Geschieße nimmer mit den Teile. Dann können wir einfach sagen so, jo, mach einfach da hin. Und passt es. Ah, halt, das geht ja gar nicht so. Dann können wir das Ding so bauen, wie wir wollen. Müssen wir nicht lang rumscheißen. Da können wir das machen. Eins davor das andere. So. Dann bauen wir da. Halt, so weit müssen wir gar nicht. Bauen wir da das. Machen wir da nochmal eins höher. Comparator. Redstone. Bam. Dann müssen wir da unten zwei her. Die ganzen, dann können wir dann da her. Da kommt dann Fackel hin. So, gib ma mol alles. Fackel kummt da hi. Un der kummt mit. Kenne ma noch mol setzen. Eins, zwei abgebaut. Was ich aa net gewusst hab, dass ma die da anisetzen kann. Un zwar einfach so. Das hätt ich aa net gewusst. Gut, so, dann hammer des wieder. Is natürlich jetzt immer noch net perfekt, weil's immer noch zu niedrig is. Aber ganz ehrlich, mir kennten jetzt halt nur eins heher geh. Oder mir kennten nur zwo heher geh. Wenn mir jetzt eins heher, hammer da. Oh, das kann. Oh, wart emol, das muss ja gar net das sei. Aber wart emol. Weescht was, jetzt mache ma's glei richtig. Ganz ehrlich. Ich möcht damit so hoch sei, dass ich dann nimmer das von unten seh. Un das heißt für mich, dass ich mit dem Ding, dass ich mit dem da irgendwo bin. Wo is er? Da, dort. Muss ich kurz überlegen. Wie war's jetzt? Jetzt weiß ich's wieder nimmer. Wahrscheinlich da. Eins, zwei, drei. Bam, bam. Da, da. Kann ma nur eins niedriger geh, aber möcht ich grad gar net. Mich. Obwohl. Ja, alles, was ma halt mehr bauen müssen, is halt immer viel Arbeit da verbunden. Is das? Also kenne ma eins runner geh. Ich glaab, dass ma eins weiter uffeh müssen, wenn ich richtig lieg. Genau, eins müssen ma weiter uffeh. Ja, Punkt eins, mir kenne da easy jetzt her. Also easy is ja immer nur so e Sach, aber besser als wie zuvor. Dann is ma da so. Oh, Gott sei Dank is das net an. Gott sei Dank is das net an. Dann müssen ma da viere. Ja, da liegt schon einiges jetzt, weil es wahrscheinlich wieder Tag geworden is. Lustigerweise in der Nacht arbeiten die ja nix. Also. Dann tun ma erstmal da das ganze Eis weg. Da geht's natürlich nach unten. Wieso wundert mich das net? Da, da, da. Das Schöne is, da müssen ma natürlich dann aa noch weiter uffeh. Gehn ma erstmal da her. Aber da vorne is, glaab ich, net das Problem. Da müssen ma bloß außen einfach nur mehr uffbauen. Wenn ich das richtig seh, ja. Genau. Tun ma jetzt einfach mal Schnee. Oh. Super. Vor allem kenne ma's jetzt, wo ich's grad seh, kenne ma das noch viel besser bauen. Wenn ma das davor bloß so gebaut haben, so irgendwie hi. Aber jetzt kenne ma das mit Eis und so machen, dass das sogar noch schneller herum is. Was net unbedingt sein muss, aber wär natürlich cool. Ja, genau, super. Super is das, juhu, freu ich mich da. Das is einfach das Beste, was es gibt. Gut. So, dann mache ma halt mal das da, oder fange ma's halt noch an, das da mal zu machen. Und dann tät ich aber aa sagen, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da, mir sehen uns morgen bei der nächsten Folge. Also, habe die Ehre.